Croeso nôl i chi ac Prynhawn y gegin gyda Lisa nawr. A bisgedi sydd gyda ti i ni nawr? Ie, a o'n i ti'n beth, o'n i ffili penderfynu pa bisgien i wneud, so fi'n mynd i wneud y ddoi, ond yn defnyddio'r un recipe. So mae gyda ni'r custard creams, ffefryn pawb fi'n meddwl. So fi wedi wneud rhai... Ie, o ti yn, mae dy tîm bach yr un llia fan'na. Oes, dyma ni fan'na. Cyd i'r agor nes mlaen. Just yn gweld o fan hyn. Ond hefyd, ti'n cofio rhain? Wel, fi'n cofio'r amser o'n i'n fach. Yr ice gems. Maen nhw fath nhw'n toddi yn dy bendi. So, anyway, mlaen â ni. Digon rhwydd, just 4 peth. Menyn a siwgr, a ddod â hynna mewn yn syth, mewn yn y peiriant. Fi'n defnyddio peiriant fan hyn heddi. Achos bod ni'n parawn dy Gwener, does dim esgus, really. Ond mae'n digon rhwydd i wneud e a llaw, ond gofalwch bod y menyn digon meddal. Os yw'r menyn neu'r maj, bydden ni'n defnyddio margarine yn hytrach na menyn, bod onest, achos mae menyn wastad yn mynd i fod braidd yn stiff. Achos, beth sy'n mynd mewn nesaf yw'r blawd a'r pwdwr cwstard. So ni'n defnyddio pwdwr cwstard ddwywaith iddi. A odi, mae e fel petai yn ymsugno unrhyw lleithder, a mae'n gallu bod yn dipyn o job i gael e mewn. Siwrne mae e mewn, mae e'n ffain. So fi'n mynd i ddod i'r pwdwr cwstard yn gyntaf, a fi'n mynd i... Beth fydden ni'n tueddol o wneud, falle yw gadael peth o'r blawd nôl i ddechrau gyda. Os nag os eisiau fe, gwydwch bod chi'n neud nhw'n ganol gia a bod popeth yn bach yn fwy stiff. Wedyn ychwanegu'r blawd ar y diwedd os eisiau. Felly newn ni symud ymlaen yn glo iawn fel yna. Just mater o giro y blawd yma mewn yw e, so na i ddim parhau gyda'r sŵn a fyna nawr. Mae'n eitha trwchus y gymysgedd, Lisa. Odi, a mae fe'n gret gyda phlant o achos ni, dyw e ddim rili, a fi'n gobeithio bod fi ddim yn gweud yn rhy gloi, yn mynd i fod yn rhy sticky. Mae y dwy yn y studio, felly sy'n dal. Ac felly, fel chi'n lli gweld, os eisiau tymed bach mwy, fi'n credu gallwn ni ddod i mwy mewn fyna yn ddigon rhwydd, ond mae'n neis i gael e bron y bod at ei gilydd cyn ychwanegu'r darn diwetha. A hwnna wedyn sy'n mynd i fynd jyst i gymryd yr ochr sticky na i ffwrdd. A fi'n defnyddio silicone fan hyn, mae'n arbed mes, ond hefyd mae jyst yn stopo popeth i fynd yn stecs yn erbyn y bwrdd. Nawr, so fi'n dod hwn at ei gilydd mewn pelen fach fel yna, a chi'n lli gweld, mae fe ddigon rhwydd i weithio. Bach o flawd o dano, neu siwgr icing, ta beth chi moyn defnyddio fel yna. A wedyn mater o rolio fe mas. Ac wrth gwrs, mae blas cwstard gyda hwn. Nawr, yn ddelfrydol, mae'n gyda fi fan hyn, fi wedi dod i hwn yn yr oergell am tymed bach. Mae tymed bach yn fwy stiff. Ond eto, pryd o dod i fe mewn am rhy hir, neu mae'n mynd mor galed, chi ffili wneud dim gyda fe. So, fi'n gadw i symud, gofalu bod blawd o dano. Dyn nhw ddim yn moyn nhw'n rhy dynau, achos ni moyn cael gwrdd blas. Fel yna, A wedyn, mae gyda fi yr cutters mowr ma sy'n neud y bisgedi cwstard enfawr. Fi hefyd wedi ffindo fel stencil bach i wasgu mewn. Oeddech chi'n gallu gweld hwnna? Pa gamera? Ie. Mae'n traddodiadol. Fi ffili cofio ble ges i fe, ond os chi'n chwilio ddigon caled, falle ar-lein pwy o wyr, ond chi'n gallu cael yr stamp wedyn traddodiadol. Ond hefyd amser mae'r flwyddyn mefus a pethach fel yna, felly torri'r rhain mas, a os ddodau'r rhain nawr ar ben gyda fi peth silicon fan hyn, allech chi ddodi wedyn wrth gwrs gyda fforc, wneud yr hadau bach na mewn i flaen y mefus. A mae hwn yn gret i'r plant i helpu gyda, Lisa, yn dweud, mae mor hawdd. Mae'n gret, mae gyda fi morynnen fan'na. Mae'r hynna'n gret ar gyfer bisgedi caws y moron a'r pethach fel yna, oedd yn bach fwy gofalus. Ond hefyd wedyn ar gyfer yr ice gems bach yma, just cilchodd bach. A wedyn, coginio'r hynna, does dim eisiau lot o amser, rhyw 12 munud sydd eisiau ar rhain, tua 160, felly gwres weddol isel, a wedyn cadw llygad. Chi ddim yn moyn iddyn nhw i liwio, just sychu tymed bach, really. A wedyn nhw'n gallu bod tymed bach ar yr ochr glyb yn dod mas, ond wedyn just mater, fi'n trio cael nhw i ddod gyda'r cytter. Os na, defnyddiwch cylleth palet neu hen cylleth fam gyn neu rhywbeth fel yna, just i dynnu nhw oddi ar yr bwrdd. A beth sy'n gret am hwn yw, hyd yn oed os ych chi yn gwneud tipyn o fes, chi'n gallu ail-rolio hwn yn rhwydd. A dechrau eto. Ie, dechrau eto. Gyda ambell i does, diwna ddim yn gweithio cystal. So dyna'r hynna fyna, a os gyda fi fforc fach fan hyn, wedyn jyst i ddod i'r siapau bach arnyn nhw fel yna, a mae'r hynna yn gret. Mae'r hynna fel wedys i mynd i'r ffwrn am 12 munud, cadw llygad a tynnu nhw mas, a gallu nhw oeri ar y bwrdd cyn pigo nhw lan, achos maen nhw'n gallu torri. A wedyn fan hyn, mae gyda fi, wel, i ddechrau gyda te, newn ni yr un mowr fan hyn,
butter icing gyda powdwr custard yno fe eto. Hwna sy'n rhoi blas y custard a'r lliw ar gyfer wneud yr custard cream fawr. A fan hyn, icing normal gyda gwynwy. A fi wedi ychwanegu bach o liw i hwn. A mae hwn yn wneud y royal icing sy'n gret ar gyfer chi jyst yn rhoi... A mae jyst yn cadw siap. A mae'n caledu. Os chi moyn trial nhw... Hanner munud sydd gen i, Lisa. Ie. So maen nhw'n cadw'r siap yn rili dda. A wedyn maen nhw'n sychu. A maen nhw'n mynd yn hollol galed. Biscuit na'n hyfryd. Gret ar gyfer... A dwi'n toddi yn eich pen chi. Mae'n atgoffa fi o fy mhlentyndod. Hyfryd. Diolch, Lisa. Syml ond effeithiol iawn. Diolch, Lisa. Diolch.